ariko hanga bambaye imyenda y'imikara cyane ko nari black yiganjemo umeze neza umeze neza ego umva umukobwa ari bamenya ndabona ari indesi ni photocopy nawe byo bihakana anisho umva rero umeze neza ngenje kubanta icyo kunywa nkabana amafaranga nkigendera kunywa kwirira amafaranga si ibintu bigendana nuru cy'abana niba ushaka kubanza kwirira niba uri tayari turakora bya bintu biri heza ntajya wabonye nigeze kubona ibintu by'ibirayi nimba ari ibiraha nimba ari ibirayi nimba ari biri heza ibyo ni ibiraha ni ibirayi wowe ucuruza iki igera hano bagurire we ndashaka kuba ufite nk'amasambusa wowe ibyo ni ibiki sha ni ibirayi biri ku mishito niko nduza we ni ibirayi natsindwa turahise ko batumiragura 0 minute hano ni mu kinigi bamenyereye ibirayi twashya amagi sasa rero yega amatwi wumve umeze neza uyu munsi ni show mwitari kumura mureba nkaho mushaka kwikopesha sasa rero tugiye gukora ibintu twigendera ni inote y'ibihumbi 200 nkayemera ahangaha nkacaho sibyo tugiye gukina umukino aho kugira ngo umuntu winjiyemo kuba afite inote y'igihumbi niba dufite igihumbi cye hano uragifite wowe ntabwo ari wowe shanda ufite ikindi kintu muri kumwe nacyo ntabwo ufite inote y'igihumbi hano akinjira agatsindira desa nawe nta n'umwe ko tuguye muri karitsiye ikenye oya barayafite aho no mu kinigi nta n'umwe ufite inote y'igihumbi nuko bataramara kumenya amaherezo y'amafaranga 600 sasa kamubwiye kuri umukino umeze yego bose wamara amajya angahe amajya 5 wayamara abo yaya ndabasha amajya 5 hano abo yaya marongo ariko kugira ngo ubashe kwireba amagi ugomba kuba ufite inote y'igihumbi utayamara ukiyishyurira wayamara akwishyurira nkaguha n'andi magi 10 ukayajyana mu rugo ukamuha n'inzoga n'umupira nkaguha n'inzoga 3 nkaguha n'umupira nkaguha no gushyira umugore niba turi mu mukino inote y'igihumbi iri hehe iyo tuyifite urayifite zamuka kuri stage witonze tanga inzira amafaranga mbere akwishyure ari hehe amafaranga imereza hano bombastique John mu igihumbi cya mbere kirihe muri fresh tambuka uyu munsi rw'i santere itaje kutoreremya igihumbi kirihe akwishyura batego komeza igihumbi komeza batatu baraje n'umukobwa araje n'umugore reka bafite serivisi igihumbi nakore mu ngutiya komeza hariya hirya hano bano barahagije bane bane barahagije usubiyeyo mereza icyo gihumbi watinze kwisobanukirwa akira manager ladies and gentlemen tega amatwi ubeho uyu mukino ukuntu umeze rero yego zanagiyemo hano wewe bito byawe tagiye kuyobora mu rugo rutaruru utagiye kwandura ibintu bitamuru wowe kurandura ameza mu rugo rutari urwawe kubera ndi munini cyari kiri kugira mbenu nawe utagiye kumbeshya sasa rero hano turi mu kinigi turi hehe mu kinigi hasi ko mukonje tubanze dushyuhe cyatetse mvenemo icyo kunywa umva rero we abantu mu kinigi bakubise ino munyate wacu bakumwera ko n'abacyari bataraga hano hari imbeho ayishyiramo imuvoma ibajunji barabimenyereye si muzimenyerera hano barazimenyereye wibukunze mbita imuvamo ariko ibanza y'igitarama arayinywa icupa rimwe yatagwa hasi twagutemeye sasa rero zunguza ku kantu nkwereke ako kantu karihuta kakagenda paka sasa rero umukuru umukino uteye mwaje mu mukino ni ugupfa no gukira tega amatwi nagarukuse ibyo bintu wajemo nuramuka uvuye we umukobwa muri iki we vana akavuye hano
mumere igihugu. Sasa rero oya mureke gume mu mukino. Nahise ko mbanaje kuduka. Sasa rero uyu mukino umeze nka sweet girl. Urakoze cyane boss. Iyo uzanye brage uratsindwa. Niko bimeze. Ubu uri butsinde. Turamwishyura amagi aza kuba yari. Icyo ni icyambere. 5. Yego. Tumuha amagi 10. Ajyane mu rugo. Ajyane mu gace kuba umugore n'abana cyangwa se agurisha mu gasantere kwa Icya gatatu. Tumukubite bombastike. Inzoga. Izi zirebe. 3. N'imipira 2. si ibintu byoroshye. Umukino umeze rero urafata kano kantu. Ego. Turaguha amagi 4. Ego. Atonoye tuguhe rimwe ridatonoye. Yego. Uzunguze kano kantu uko ubishoboye kose. Ayo magi uyiriye paka gahagaze. Nikagutanga guhagarara urawuhiye. Niyo uretse mbereke. Niyo wakoraho kuno Karizi umuzungu yapfa guhagarara. Niyo wakoraho gusa ugushyiramo imbaraga uko ushoboye. Muri tayari dukina umukino ujye muri tayari. Haleluya. Ntabwo basenga. Barasenga. Hano barasenga nibasenga. Wiki. Sasa rero Yego boss. muri tayari nere kurinde. Muri tayari umva ikibazo cyawe kirimo. Watinya umukino. Inote y'igihumbi yamaze kwinjira byarangiye. Ntabwo tuyigusubiza. Ntabwo dukora iki? No retreat no. Turafata amafaranga tuyaguramo amagi tuyaha abana hano. Nuva mu mukino amafaranga tuyaguramo amagi abana. Nta brage zirimo. Sasa rero tunganya jugunya hasi sha. Tunganya indobo. Usigaze igira imwe. Wagiye hano. Yego. Muri tayari. Babura rimwe. Muri tayari. Wagiye. Baratwigize inkoko. Tonora neza. Bacunge jaja. Oye. Jaja bacunge. Hatagira umutondo rakuraho uruhu. Ukuraho igishishwa gusa. Arno, icyo kintu ukuyeho we. Sasa kamabwire Shafi aherereye yegere hano ku urazana brage iki ukuyeho ku kantu kamwe karagukoraho. Shafi umuntu uri hafi yamubwire yegere hano ku modoka. Kanyamagi ubana amagi yawe hano kugenda ujya guhagarara kugucuriza twabirangije. Ubu bine se ubibonye. Tonorere ngo batonorere. Banza utonore vuba ayo magi. Ayo magi yawe ko datoneka neza. Umuntu wegereye Shafi amubwire yegere hano ku modoka. Sasa rero ariko se ngo amagi yawe ko datoneka neza. Uratsindishwa nakubonye wowe. Utonore mwitonze. Twabazana inote d'icumi barayinywa. Tuzana fimbo 10 barayikunda. Tuzana ingwe muri Kinigi. Twazanye Kinigi. Nako twazanye ingwe muri Kinigi. Asanzwe cyangwa Kinigi mu ngwe. Twazanye ingwe muri Kinigi. Barayinywa cyane. Tuzana iyo bita igisiga. Barakigotomera we. Kaneceni baragotomera. Nibuga mbere ari mbonye umuntu wo mu Kinigi mu giti. Tuzana ikintu bita coconut bombastic gin. Baravuga ati toka. Ati ntabwo dushakamo kokonati. Turagenda turayikora. Dukuramo kokonati. Dushyiramo umunyati. Haleluya. Haleluya. Roba kadasha. Aho.